Na malapit ha. Pasaway na yung bata. Ako na yan ha. Ha? Ha? Pasaway ka na ba? Ha, Brandon? Ha? Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Keep. Balik. Dito na. Keep na. Good boy. Dali na. Good boy na. Good boy na. Okay, hila na tayo dalawa. Dali. Hila. Kim. Hila. Dan, dan, dan. Dan, dan. Dan, dan, dan. Hila, dali. Hilahin mo na. Hila na, dali. Hina eh. Sige, hilahin mo. Tadyan. 1, 2, 3 na, 1, 2, 3 na, dali. 1, 2, 3 na, 1, 2, 3 na. Game, 1. Hina, wala pa nga. Sit. Sit. Good boy. 1, 2, 3. Good boy. Balik. Very good. Hila naman. Hila na uli. Dali. Hila. Hila na. Dali. Hila na. Yan. Nakawa niya yung tulo. Yan mo, lakasan mo. Yan, ganyan. Dali. Hina na si Brandon ba? Ano na? Pagod ka na, Brandon? Okay. 1, 2, 3 na. Dali. 1, 2, 3 na. 1, 2, 3. 1, 2, 3 na. 1, 2, 3 na. Dali na. Bitawan mo na yan. Bitawan na, Bitawan na, Brandon. Bitawan mo na yan. Dali. Tama na. Game. 1, 2. Wala pa gani. Sit. 1, 2, 3. Good boy talaga. Good boy. Hila na. Dali. Hila na. Game. Sa dulo ka na maghawak. Sa dulo na. Sa dulo. Ganyan. 1. Game. Sit. Sit na muna, Brandon. Sit. Sit. Ay. Good boy. One, two, three na. Dali. Okay. Hila. Ikot. Yeah. Kapila. Good boy. Game. Hila na. Ay, talo na. 1, 2, 3 na. 1, 2, 3 na. 1, 2, 3 na. Mandan. Ang ganda na buntot mo, Brandon, ano? Wala na. Okay. Mabay na, Brandon, sa kanila. Dali mo na yan. Bye-bye. Good morning, mga katek.